Сыктывкарысь Лариса Гвардина, коді ёна радейтӧ уявны кӧдзыд ваын, збыльмӧдӧ школа кежлӧ дась уджтас. Ань зільӧ ёнмӧдны ныв-зонлысь дзоньвидзалунсӧ, рочӧн кӧ, закалитчӧмӧн. Елена Хозяинова аддзысьліс повтӧм войтыркӧд. Вы должны быть все в купальниках. Все в купальниках? Да. Сразу. В спортивных костюмах. Носочки, рукавички, шапочки и сапоги. Всё на вас. Дженьыдик инструктаж быд занятие водзын. Ӧд быд пӧрйӧ воӧ выль морт. Бать-мам вайӧдӧны кагаӧс, медым крепмӧдны дзоньвидзалунсӧ. С рождения просто ей нравится вода. Кыдзи чужис, сідзи ваыс сылы кажитчӧ. Кыдз тӧдмалім, мый эмӧсь татшӧм занятиеяс моржевание серти, сідзи шуим татчӧ вайӧдны, кагалы кажитчӧ. Занятие нуӧдӧны некымын туйвизьӧд. Уличын тренировка, вежлалӧны жыръясын заданиеяскӧд. Берег дорын быдӧнлы сулалӧ кӧдзыд ва тыра ведра. А котыртіс татшӧм занятиеяс Лариса Гвардина. Ачыс кӧдзыд ваӧ сунлалӧ вит во нин, кагасӧ велӧдіс жӧ. Ӧкмыс арӧса нывка оз нин пов йӧрданӧ пырны и висьны дугдіс. Я никогда школу не прогуливаю, потому что не болею. Профилактика медся бур лекарство дорысь, шуасьӧны моржъяс. Кӧдзыд ва велӧдӧ пӧ и дзоньвидзалун видзны, и характер чорзьӧдны. Испытав стресс, дети возвращаются заново. Медводз челядь ёна повзьӧны, а сэсся асьныс жӧ и воӧны татчӧ, вӧзйысьӧны весиг. Найӧ дасьӧсь йиа ваӧ пырны, радӧсь, кор найӧс киськалан кӧдзыд ваӧн. Тайӧ чорзьӧдӧ налысь пытшкӧслунсӧ, характерсӧ, найӧ быдмӧны дзик мӧд челядьӧн. Группаын 5 арӧссянь 11-ӧдз челядь. Тренировкаяс мунӧны сӧмын берегын. Бать-мамтӧг йӧрданӧ пырны налы оз позь. И татшӧм суныштлӧм кежлӧ колӧ водзвыв да дыр дасьтысьны. Ребята, вот так разогреваем, как будто в бане, мочалками натираем себя, да? Подходим к ведрам, к ведрам, руки в ведра. Достаем игрушки со дна, выкладываем рядышком. После занятия одну игрушку можете взять с собой, кому чего понравится. Виктория Палкина, Елена Хозяинова, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.